Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasis waliqchu manachu noqa waliqlla kashani. Qankuna yachankichisña kay español llaqtamantapacha parlarimusaykichis noqaypa sutiy Magui. Kunan qhawarikusun kay takiy runa Claudia Arce La Mitre nisqata imarayku pay wicharichimun uq musuq video kanalnin. Chayraykus qhawarisun chantapis ñawiripusaykichis imachus kay qillqasqa kashan Wikipediapi kay Claudia La Mitre nisqamanta chayta ñawiripusqaykichis kunan parlarisaq castellano qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Hoy vamos a ver a Claudia La Mitre, a Claudia Arce La Mitre. Ella también ha vuelto a subir un vídeo eh, a, a su canal. Es por la cual vamos a leer un poquito de su biografía y aquellas personas que quieren profundizar su biografía eh, buscan en Wikipedia, ponen su nombre y ahí la van a encontrar. Ahora voy a leerles un poquito de su biografía y empecemos aquí. Aquí dice, Claudia Arce, modelo. Claudia Arce La Mitre es una reina de belleza, modelo, representadora de televisión, actriz, cantante boliviana. Es licenciada en Administración de Empresas y graduada del Centro de Educación Artística de Televisa. Fue ganadora Miss Chuquisaca 2009, Miss Bolivia, Miss Bolivia Universo 2009. El de nacimiento 4 de abril de 1991, actualmente tiene 30 años. Entonces ahora vamos a ir a ver el video. Bueno, eh, ella va a cantar Candela eh, Teaser, es un, como un corto de, de un video. Entonces eso es lo que vamos a ver. No es más que ni 2 minutos, un minuto y medio o algo así, pero merece la pena verlo a ver qué es lo que es, de qué se trata. Maldita suerte que en esta vida no tengo dueño. Ven y tómame, enciéndeme la piel. Candela llevo dentro y quiero verte arder. Oh, ven y tómame, enciéndeme la piel. Candela por tu cuerpo, tequila de mujer. Na, na, na. Na, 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 na. Quiero ser yo la que baila aferrada a tus 5 sentidos. Se me acumulan las ganas de hacerte mío, mío. Por eso siempre me lo pregunto, ¿seré un pecado? Dios es testigo de cómo vivo sola a tu lado. Ven y tómame, enciéndeme la piel. Candela llevo dentro y quiero verte arder. Oh, ven y tómame, enciéndeme la piel. Candela por tu cuerpo, tequila de mujer. Ven y tómame, enciéndeme la piel. Candela llevo dentro y quiero verte arder. Oh, ven y tómame, enciéndeme la piel. Candela por tu cuerpo, tequila de mujer. Maldita. Bueno, como hemos visto aquí en este vídeo, me gustó mucho porque se desenvuelve, baila, coquetea, es como decir, ven, deséame, es como, de invitar a alguien, ¿no? Porque dice, maldita mi suerte de estar sola, es lo que dice ella. Pero bueno, lo que más yo siento es de que una mujer libre, una mujer que está en su salsa, en la etapa madura, se puede decir, se siente más segura y deseada y puede decir, sí, quiero sentirme deseada, amada por alguien que realmente me aprecie. El vídeo muy bien hecho, con las bailarinas un poco coqueteando, todo eso. Para la música, para la canción que ha hecho Candela, es como si tiene candela, tiene salsa, tiene swing, tiene flow, todo lo que es eso. Muy bonito, me gustó, no sé si a ustedes si les gusta, pues espero que sí. Voy a dejar el link de Claudia Arce, como siempre, para que ustedes vayan a su canal y puedan disfrutar de este vídeo sin ninguna interrupción. También comentarle que comenten en la canción, den like, así vamos a ir ayudando a todos los artistas que ya hemos visto. Espero que lo estén haciendo. Si no, pues por mi parte yo seguiré haciendo. Noqa nini llaqtamasis imaynatachus kay Claudia takimun kay uchillitapi takimun, chantapis nini imaynachus kay sipas warmi ñapis 31ña seguro warmi ñapis llank'ayña tukuy ima pay seguruña, pero mana chay tarinchu porque imarayku pay nin imarayku kay hina mana sumaqchu suerte nin sapay kakusani nin. Chanta nini arí kanman sapan pero libre takikunanpaq tusurikunanpaq imaynatachus coqueteamun imaynatachus nin qhalinchamun tususpa sumaq chay noqaman gustarpawan imachus qankunaman imatachus rikch'arisunkichis kay taki nimunkichismanchá qochachakanman tukuy ima warmis lluqsimun chay cosa chanta nin tequila de mujer arí chay edadpi warmi deseasqa anchata ancha deseanku qharis entonces chayrayku tequila de mujer alcoholtapis hina llamirinkuman hina cosa pachay ari kunan ima takitachus qankuna uyarikuy munankichis nimunkichisman mañamunkichisman kay kamalla kachun llaqtamas. Gente, como siempre, cualquier canción que quieran escuchar pueden sugerir o mandarle el link y lo vamos a ver. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente.